Воткаын карысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын «Сайкан» ансамбльысь усточиос крезен вашкала но туала гуръёсты шудо. Табере егитъёс та вашкала удмурт инструментэз валтӥсь тодмет кадь дышето ини. Мозольёс но пуксё, но али пуксё ик но, али капчигес ини всё равно. Мынам вообще крезь ӧй вал, мынам гитара вал. Но мон крезь кутӥ. Удмурт шуыса мыным крезь кулэ. Одӥг деревняын тани ми куинь кузя шудом крезен но, бӧрысь оло ансамбль но создать каром, клубамы шудом. Ми гуртэ бертӥськом ке, пиналъёс туж зол шумпото, крезь вайком шуыса. Вашкалаен ӵош туала крезьгуръёс но крезь шудэм улсын чузъясько. Кызьы егитъёсты дышето туала крезьгуръёстэк, шуэ дышетӥсьсы Сергей Трофимов. Сергей Семёновичлэн тыршеменыз татын крезь выльысь улӟиз но модае пыриз. Табере егитъёс асьсэос курисько крезен шудыны. Соос пӧлын Башкириысь егит пи Радис Гайньянов. Пияш шуэ, 7 часын ӵукна ик лыктӥсько колледже, сыӵе юн крезен шудэме потэ. Нокыӵе мукет инструмент сыӵе матын уг поты, вера Радис. Мон кыкетӥ курсын дышетскисько, мон али первый курсын гинэ та крезез адӟи на, марым, дунне вылын, шуом-а. Вот, мыным кельшиз со крезь, мон шудӥсько тани. Колледжын крезьзы куинь пӧртэм: пичи покчиослы шудыны, шоретӥ но бадӟым. Со куинь поколениез возьматэ. Сергей Трофимов соосты 1938-тӥ арын шедьтэм вашкала крезья лэсьтӥз. Тӥни та крезьтэз учконо ке дак, со действительно учкиськом ке дак, асьмелэн потусторонний мир тани гроблы но укшая шекес. И син со, асьмеос вераськиськом, может, кошкем адямиен, может, кошкем калыкен вераськиськом. Тани кык это пасьёс вань на тӥни татын крезен. Соос тани космосэз кӧня ке гинэ тодоно ке но, со неизведанной планетаос, может, отын но удмуртъёс уло на ай. Эшъёс, ойдолэ шулдыръяськыса возьтомы! Ойдолэ! Крезен шудон — со дуннеен вераськон но. Классика, эстрада, этнокрезьгур, Чайковский, Бах, Гендель. Программае пыртэмын ке крезь, шудыны кулэ ваньзэ. Ваньзэ ик шудо та егит дышетскисьёс. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.